Les premiers éclats de rire résonnent au soleil couchant sur la place d'Armes. Face au public, Plouf et Replouf, duo synchronisé, dont la profondeur du propos ne dépasse pas la hauteur du premier boudin de leur piscine olympique improvisée, le ton est donné. Ça démarre tranquillement et ça monte en puissance et on rigole. Moi j'en ai pleuré, j'en ai rigolé à en pleurer. Et je pense que les enfants qui étaient devant se sont bien marrés aussi. T'as un peu peur parce que tu te dis, il y a l'équipe de France qui a joué, les gens, est-ce qu'ils sortent? Ils sortent avec beaucoup d'envie. Et puis donc ouvrir le bal avec quoi, au moins un public de 300-400 personnes. Tu dis, ouais, c'est de bonne augure pour la suite. Si je peux me permettre, comparé à mon patient précédent, vous n'avez rien. Un temps menacé par le redécoupage de la communauté de communes, le festival en est sorti renforcé depuis. Porté par les collectivités, via la rue pour la programmation et près d'une centaine de bénévoles de l'association Musaraigne pour l'organisation, Rue et vous s'étend désormais au-delà des soirées du vendredi et du samedi. Là, on ouvre vraiment un dimanche très familial, en plein après-midi. Et c'est vrai que ça donne une autre dimension, une autre lumière, une autre couleur. Et nous, notre but, c'est vraiment que les gens puissent visiter le village qui est mis en scène et qu'ils le voient donc sous différents aspects. Élargir le cercle, mais pas trop quand même. Pour les organisateurs, le plus grand des petits festivals doit avant tout conserver sa dimension humaine. On voit la place. On voit la lumière et puis c'est un petit festival en fait assez qui reste assez petit, assez c'est assez convivial quand même quoi. Alors c'est tout petit, tout mignon et je viens d'emménager il n'y a pas très loin et je me dis que si l'année prochaine je peux, je reviendrai parce que c'est vraiment chouette. Tombés sous le charme, ils étaient près de 5000 l'an passé à s'y ruer et sans doute plus encore cette année. Heureux les félicitations, ils ont passé leur part de lumière.